mwanditana ndavomera, mwanditana ndavomera, mwanditana ndavomera, ine ndidzakutumikilani Ambuye, kulikonse ndidzapita, kulikonse ndidzayenda, kulikonse ndidzayenda, ndidzakutumikilani Ambuye. Haleluya, ndidzakutumikilani, haleluya, ndidzakutumikilani Ambuye. Haleluya, ndidzakutumikilani, haleluya, ndidzakutumikilani Ambuye. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 2 May 2023, sabutopiki kutumikira. Mwana Mulungu, pali minumfu yaba. Tili chapter number 12. Tidakambirana chapter number 11. Birifa dzulo linali pano. Anda timaibe nyankhani kuri zozizwa. Dazona ife zozizwa chapter number 11. Taona ife chozizwa chachikulu kwambiri. Dziko linamtenga Lazaro, ndikukampirira ndikuthana naye. Atanunkha ntchentche mphutsi, dziko inafika poti apapa palibenso chiyembekezo. Marita ndi Mariya nawonso chiyembekezo chawo chitatayika. Nyengo imeneyoyo Yesu anafika, achibale akutali atapita. Apapa nkuti Lazaro ali malemu ali m'manda. Biliva, Yesu amene akafika pamalo chozizwa chimachitika. Ife tinaona dzulo kuti omwalira m'manda atagonamo masiku 3. Yesu adamuyitana. Biliva, Yesu amayitana dzakufa kuti dzikhalenso ndi moyo. Yesu amayitana dzomwalira kuti dziyambenso kupuma. Yesu amayitana dzowola kuti dzikhale dzopanda fungo na dzikhala dzinthu dza fungo labwino kwambiri. Yesu amayitana dzimene dzili ndi ntchentche, dzimene dzadzadza ndi ntchentche, nkudziyitanise nkukhalanso bwinobwino, ntchentche zonse zija nkubalalika. Dzulo ni manena kuti dzadzadza ntchentche m'mabanja, dzadzadza ntchentche mutumiki. China chake chaola manyumba muli ntchentche, china chake chaola maofesi muli ntchentche, china chache chaola chupereka fungo mu ofesi. Kampani yake ili ndi fungo yoyipa kwambiri, banja ina lake ili ndi fungo yoyipa kwambiri, utumiki wina wacho uli ndi fungo kwambiri. Maliro ndi ukampa nyumba ya wina ali ndi mamuna inde koma wodzadza ndi fungo. Maliro ndi ukamba ndi banja lina ndi mkazi inde koma mkazi omwalira, fungo ntchentche za green za yellow zangodzadza. Maliro ndeni manena dzulo. Akafika Yesu amayitana pa chakufacho chimene chikununkha kwambiri, chimene chili chowola kwambiri. Yesu akayitana Biliva, fungo lonse imatha. Yesu akayitana Mwana Mulungu, ntchentche zonse zimachoka. Yesu akayitana chozizwa chimachitika. Biliva, musoweka Yesu. Fungo ikumveka, musoweka Yesu. Ndetsulo Mulungu anatilankhula kuti miyoyo kuli chotchinga chimene chapangitsa kuti zozizwa zisachitike. Pamoyo wanu Mwana Mulungu mufunika chozizwa, koma pali chimwala. Biliva, pali chotchinga
chori zonse zichitika chimwala chachikulu kwambiri uchikunkhunize uchichosepo. Chimwala ichichi chatsekereza zinthu zako. Believer, pali chotchinga chori mulungu ndinu simumvana. Pali chotchinga china chake chimene uyendamo. Pali chotchinga kuti mulungu asayende pamoyo. Ndimafuna kuti unukire kwambiri pamoyo wako pali mwala wanji. Ndi mwala wanji umene ukupangisa mulungu kusayenda. Ndi mwala wanji umene walimbisa kwambiri kuti banja sakhala ya mtendere. Ndi mwala wanji imene apangisa kwambiri thupi yako dzingodwaladwala. Palibepo mwala umene wakutchinga taukunkhunisa tautaya. Ena dzimyala dzawo nkupembedza mafano tadzikunkhuniza udzitaye. Ena dzimyala dzawo ndikuyenda mmoyo wa dzilako lako moyo wa uchimo dzikunkhuniza udzitaye. Ena miyala yawo ndikukambadza miyala yawo nkuchepa kwa ubale ndi mulungu. Ndimati ndikulimbikitse kunkhuniza chimwala chimene chikukupangisa kuti usamamvane yawe. Ndi mwala wanji. Ndi mwala wanji kupemphera nkumachitabe uchimo chimwala chotchinga choti chozizwa chisachitike. Ine sindikudziwa koma pali mwala pamoyo. Uchotseni banji mukakamirabe zinthu zimene mulungu amadana nadzo tadzichosani. Kunyada ndi mwala umene tachosani kupembedza mafano kuyendanso moyo wa miyambo. Pakachitika maliro kamwana abadwa pali dzimyala zimene upemphera auyenda zimene zidzachedwesa kwambiri chozizwa chako. Dzitaye dzichose uli pa ntchito koma ndi dzimankhwala chimwala. Izi zizapangisa kuti ntchentche zisachoke pa iwe. Zapangisa kuti pa iwebe pakhale chifungo choyipa kwambiri. Zotsatira zake biliva ntchentche zikulondabe chosamwala. Mwala ukachoka mpamene mulungu mpamene Khristu amayang'ana kumwamba nayamba kuyitana pa chakufa chako. Chosamala mulungu adzayitana pa dzina la mamuna wako amene adamwalira mamunayo nkudzuka. Mudziwa mamuna alipompo koma zochitika zake za mtembo. Chimamuna chikakhala chomwalira chimachita za mtembo. Mtembo ulibe dongosolo. Mtembo sumamva. Mtembo biliva nkazi inde koma chimtembo chomwalira chimene chikuola. Ndimati ndinene chotsamwala kuti chakufa chako chikhale ndi moyo. Ndipo maliza chapter number 11 akunena kuti akupangana anthu aja kuti amphe Yesu. Ende chidapangiso taphe Yesu chozizwa chidakula kwambiri. Nkupangana kwa Wafarisi ndiyeno ta amene dzikuonekeramo ambiri amtsata Yesu. Banja amene tingutani tingompha amene timphe tikapusatu ifetu basi chipembedzo chathu chionongeka. Ambiri ampantsata mwanayi chifukwa iwo aja Afarisi sankamvomereza kuti Yesu mwana mulungu. Sankamvomereza. Ankankuntenga ngati wowukira chipembedzo chawo. Ndi adapangana kuti bwanji tingompha amene tinsowese. Zidayamba mamitingi adayamba timpe biliva. Lero ndikuwerenga chapter number 12 pamutu onena kuti kutumikira mulungu. Tiwerenge limodzi pali minofunso kwambiri. Chapter number 12 mawu otsogolera. Mariya adzodza mapazi a Yesu. Nkhani yomwe Mateyu adayilemba. Nkhani yomwe Marikoso adayilemba. Verse number 1 ndiwerenge mopaza bwanji nkupamaliza chifukwa mpodzadza mminofu. Pomwepo anatsala masiku 6 asanafike Paska. Yesu anadza ku Betaniya kumene kunali Lazaro amene Yesu anamuukitsa kwa akufa. Ndipo anamkonzera iye chakudya komweko. Ndipo Marita anatumikira. Koma Lazaro anali mmodzi mwa iwo akuseyama pa chakudya pamodzi ndi iye. Pamenepo Mariya mene anatengamo Yesu umodzi wa mafuta onunkhira bwino amtengo wace wapatali anadzodza mapazi a Yesu
napukuta mapazi ache ndi tsitsi lache, ndipo nyumba inadzazidwa ndi mnunkho wache wa mafutawo. Koma Yudasi Isikarioti, mmodzi mwa akuphunzira ache amene adzamupereka iye, ananena, nanga mafuta onunkhira awa sanagulitsidwe chifukwa ninji ndi malupiya atheka 300 ndi kupatsidwa kwa osauka? Koma ananena ichi si chifukwa anali kusamalira osauka awa, koma chifukwa anali mbala, ndipo pokhala nalo thumba amaba zoyikikamo. Pamenepo Yesu anati, muleke iye, pakuti anachisungira ichi tsiku lakuyikidwa kwanga. Pakuti osauka muli nawo pamodzi ndi inu nthawi zonse, koma simuli ndi ine nthawi zonse. Pamenepo khamu lalikulu la Ayuda linadziwa kuti ali pomwepo, ndipo anadza, si chifukwa cha Yesu yekha, koma kuti adzaone Lazaro amene adamuukitsa kwa akufa. Koma ansembe akulu anapangana kuti akaphe Lazaronso, pakuti ambiri a Ayuda anachoka chifukwa cha iye nakhulupirira Yesu. Haleluya. Kutumikira Mulungu. Believer, chapter number 12, gawo loyambirira kuli minofu and Nineve. Kudziko kuno anthu arumikira. Funso nkumari arumikira ndani? Believer, tamvetsera. Ena arumikira mbuyawo, ena arumikira kunyanja, ena arumikira chuma, ena arumikira dzawo. Lero tunena kuti kurumikira Mulungu. Believer, Mulungu akamakwitana mtumikire Mulungu amene. Usakhale basi mtumikire kulikonse pita. Believer, Bible inena kuti Ambuye Yesu anabweranso ku Betaniya kuja kumene kudali Lazaro. Akuti patatsala masiku 6 asanachitike Pasaka wa Ayuda, atabwera Ambuye Yesu Betaniya, Mariya mulongo wake uja wa Lazaro, akuti Ambuye Yesu ali nyumba. Mariya uyuyu anatenga mafuta onunkhira kwambiri, mafuta amtengo wapatali, mafuta odula, mafuta apamwamba, nabwera nawo nadzodza mapazi a Ambuye wathu Yesu Khristu. Akudzodza mapazi aja, akuti nyumba monsemo munadzadza ndi mnunkho. Chicho wachina, nyumba monsemo munali fungo labwino, munkanunkhira nyumba monsemo. Mzimayi uyu akudzodza mapazi a Khristu, mzimayi uyu akutumikira mapazi a Khristu, mzimayi uyu chuma chache atachipereka, mzimayi uyu sakuwerengera kuti ndine ndalama zingati, mzimayi uyu atadzipereka kwathunthu pa mapazi a Khristu. Akudzodza malemba unena kuti bwana Yudasi Isikarioti, musayiwale kuti mkulu uyuyu anali msungi chuma, ndi treasurer uyu wasunga chuma uyu adali ndi thumba mkuluyu. Believer, Petro sankasunga ndalama. Bwana Yohani adalemba buku yamene tikusanthulayi sankasunga ndalama. Mwati wasunga ndalama ndi mkulu amene Yudasi Isikarioti. Ndiyakuti Mariya kudzodza mapazi a Khristu ndi mafuta amenewa. Yudasi uyuyu aulankhula, bwanji murenga mafuta pamwambawa ndi kumangonongera mapazi, ndi kuganiza kuti
Mafuta wasi mukanagwirisa ntchito podzodza mapazi a Khristuwa. Bwanji mukanagulisa mafuta wa Mariya? Mafuta mukanagulisa ndalama zambirimbiri, mamiliyoni ambirimbiri, endi ndalama zimenezo ife tikadasamalira nazo osauka. Tikadayamba maorphanage, tikadayamba kusamalira osauka, tikadagulira zinthu osauka. Ndi Ambuye Yesu akumuyankha Yudasi. Believe, mkulu uyu Yudasi uyu adayambira kale kudana ndi utumiki wa Khristu. Yudasi uyu mfundo zimene kuperekazi onga ngati mwina amakhudzika kwambiri ndi osauka. Zimene Yudasi akuchitapa akuoneka kuti mtima wake ngwachisoni kwambiri ndi osauka. Koma Khristu Yesu akudziwa mtimawo. Dziko langa ladzaza ndi anthu otere, oneka ngati amakonda osauka koma sakuwakonda, oneka ngati akutumikira osauka koma sakuwatumikira, kuoneka ngati ali ndi chisoni kwambiri ndi anthu ovutika ndi anamasiye koma alibe nawo chisoni. Malemba onena kuti polankhula lilime lake mkamwa mwace kuoneka ngati amasamalira osauka. Baibulo linena kuti osati adali nawo pa chikondi, ayi, osati ankamva nawo chisoni osaukawo, koma pokhala kuti adali ndi thumba amasunga ndalama, komanso mkulu yakuti adali mbava. Believe osanditsutse, Baibulo ichita kunena kuti chifukwa adali mbala ankasunga ndalama komanso ankasolola. Ndimati ndinene kwa inu nonse amene mumasunga ndalama, samalani. Ndalama ya chipembedzo musamasolole, ndalama ya pagulupu musamasolole, ndalama ya kutchalichi musamasolole, ndalama zimene mukusonkhana pagulu lanu musamasolole. Yudasi chifukwa chokhala ndi ndalama akuti amasolola, amaba ndi kumagwirisa ntchito zinthu zina osati za utumiki. Yesu amadziwa zimenezi. Believe, Yudasi uyuyu adakhala ndi Yesu masiku ochuluka, zaka zitatu ndi theka, komabe osapulumutsidwa. Mzimu wa Yudasi ndiovuta kwambiri. Timakambe na nthani yake pano pamene tinkaona masauso ni mazunzo amene Yesu adakumana nawo. Yudasi akhoza kumwetulira mkati mwake sakumwetulira. Yudasi akhoza kuonesa mano koma mkarimo ali ndi chiwembu. Yudasi akhoza kukuhaga koma mkarimo achafuna kuphe. Yudasi akhoza kuoneka ngati nzako koma ali nawe pachidani. Yudasi akhoza kukuimbira foni nkumakusekerera koma mkarimo achali ndi chiwembu. Yudasi, mzimu wa Yudasi. Believe tikunena kuti kutumikira Mulungu. Mariya, Yesu adabwera nyumba, adarenga ndalama, adarenga zimafuta zodula ndi kutumikira nazo Yawe. Mafuta mtengo apatali, adayamba kupukuta kudzodza mapazi a Khristu. Kutumikira Mulungu ndi chuma, kutumikira Mulungu Jehova, kutumikira Mulungu Mariya ndi chuma chake pakupukuta mapazi. Yudasi adadziona zidampweteka kwambiri chifukwa cha mzimu wakuba waumbava, mzimu wosolola. Tikanagulisa mafuta, tikanagulisa izi tigulire chimanga osauka, tikanagulisa izi tigulire zovala amasiye, tikanagulisa izi ndikumanga orphanage kuti amasiye utidzaadyesa, tikadapanga dere osati ankafuna kuti zitumikire koma zitumikire mimba yace. Amafuna abe, amafuna sokoneze. Ndi Yesu akumwankha kuti Yudasi, tamvera, muleke mzimayi uyu anditumikire ndi chuma chake, apukute mapazi anga ndi chuma chake. Idzidzi iyeyi achita kudzikonzekera. Pamtima pake pali chimenechi, usamuletse. Pamtima pake payikidwa ichichi kuti chichitike chifukwa imechi adachikonzekera kuyambira kale. Umva Yudasi? Nakumuwuza kuti osauka mudzakhala nawo kuyambira pano mpaka nakalekale, endi mukalamba nawo osauka. Mundimva na Mulungu? Amasiye mukhala nawobe chifukwa adadambira kumalira, azimayi ambira kumalira,
ana masiya alipobe mpaka nakalekale ndakumusa kuti Yudasi tamvera ine sumkhalana ne nthawi yayitali ndi zaka zitatu zokha. Ngati mtima wako ngofuna kusamala osauka udzasamala mpaka no umwalira ukwasamalabe chifukwa ineyo kuno ndangubwera pa mission ndine wa masiku owerengeka pa dziko pano. Mzimayi uyuyu muleke anditumikire podzodza mapazi. Mzimayi uyuyu muleke achite izizi ndi chimene chili pa mtima pake. Mzimayi uyuyu muleke atumikire saidi imene angathe. Nimati ndinene mwana Mulungu tamvera. Kutumikira Mulungu sikuima pa gome pokha. Tikhoza kuntumikira Mulungu magawo siyana. Ena maganisa kuti tikati watumikira Mulungu ndokhawa amene m'Baibulo kutsogolo tamvera. Tikhoza kuntumikira Mulungu polimbikisa ena osati ntchalichi. Kwalimbikisa ena m'manyumba mwawo. Ena kukumana ndi zinthu m'manyumba. Ena kumalota zoyipa m'manyumba. Ena adasiya kalekale kusonkhana nafe. Lowa pita kalimbikise m'mamidzi. Ayimbire foni ena. Alimbikitse ena. Sakubwera kumphakari. Sakubwera kuchipembedzo. Sakubwera sakuoneka pa grupu yanu. Angorizi pausaweka wina orumikira. Wakhoza kwalimbikitsa ena. Ndikwabwezeresaso m'manja mwa yawe. Biliva ndife ziwalo mu mpingo wa Mulungu. Ndife ziwalo za Kristo. Endi chiwalo chilichonse chili ndi ntchito yake. Ena mu mpingo tamvera biliva ndi manja. Ena mu mpingo ndi khosi. Ena mu mpingo biliva tamvera ndi miyendo. Ziwalo nthupi zilipo zosiyana tamvera. Ziwalo zina za manyazi. Ziwalo zina za sitali. Ziwalo zina za zifupi. Endi chiwalo china chilichonse chili ndi ntchito. Chala chanucho chili ndi ntchito. Dzanja lanu ili ndi ntchito. Mkono wanu uli ndi ntchito. Khosi lanu ili ndi ntchito. Msanawo uli ndi ntchito. Mwendo wanu uli ndi ntchito. Endi ntchito imene umagwira mwendo mkono sungagwire. Mundimva mwana Mulungu. Endi ziwalo zonsezi mudzazipeza zikugwira bwino ntchito kwambiri sizimakangana. Umene ndi mpingo. Mu mpingo muli anthu ena ndi manja pamene ena ndi miyendo. Mu mpingo anthu ena ndi nsana. Ziwalo zina biliva nzobereka. Ziwalo chilichonse chili ndi ntchito yake pa nthawi yake. Usanditsutse mwana Mulungu. Chiwalo chilichonse chili ndi ntchito yake. Mukakhala pa tebulo kuti mukudya. Mkono wanu umalowa mbali ya nsimayi ndikubwereranso. Ndikulowanso mbali ya ndiwe kubwereranso. Kudzalowesa pakamwa nkumadya. Kupitanso kubwereranso. Kupita mbali kubwereranso. Simudzopeza mkono kunena kuti mwendo ndatopa ine ndikudyesa. Ndatopa lero ndi nthawi yako iwenso ugwira foloko lero. Mwendo ndi sidzimakangana ziwalo. Amadzona kuti nthawi iyi ndiyanga. Ineyo ndiyanga. Ndikulowa mu nsima, ndikulowa mu ndiwo. Ndiyanga imene kapali drink yagwire. Basa ilowese pakamwa. Ndikumamwa ndithu ndikumadalitsika. Endi ni ntchito ya dzanja, ni ntchito ya zala, ndi ntchito ya mkono. Akatha pamenepo mwendo joyimirira. Tiyeni. Kopita. Simudzamva mwendo ndakuti manja ndatopa kwambiri. Bwanji manja ubwere nawe pansi nanenso ndikhale mmwamba. Ayi. Mwana Mulungu mukundimva kani? Nthawi ni manena pano chala chaching'onochi chimathandiza kuti mudzilemba. Palibe chiwalo chongokhala du. Palibe chiwalo chopanda ntchito. Mundimva kani? Wina mu mpingo ndamene kupangitsa anthu adzadze mu mpingo mu chiwalo chobereka. Ena joina amalalikira mkati mwa wiki. Wina ndi olimbikitsa ndi chiwalo. Wina amayimbira ntchalichi Ambuye alemekezeke. Wina amalalikira zikomo. Wina ngopembedzera biliva. Ndife ziwalo mu mpingo wa Yawe. Aliyense ali ndi ntchito yake. Aliyense ali ndi utumiki wake. Aliyense gawo lake amayichita bwino. Aliyense Mulungu adampasa mphatso. Aliyense mulole atumikire. Ndimafuna ndilize khwelele biliva tamvera. Wina ndikukamba naye sindimatumikira. Umatumikira mu gawo limene Yehova akupasa. Mariya adatumikira pakudzodza mafuta, pakudzodza mapazi a Yesu ndi mafuta mtengo wapatali. Ndikukamba ndi ena muli kutali simungathe katumikira kuti mukupita kuchitipa. Ayi, alipo ena upita kuchitipa pokalalikira.
iniyo mukatumikira nawo limodzi bwa thandizirani kuti kuchitipako kutheke. Apa belifa ndipabwereze tamvetsera. Mukhoza katumikira nawo enuyo kunchewu. Mundimva? Haleluya. Anthu akamati tikupita kunchewu, iniyo pita nawo ni kunchewu. Zomveka mupita kunchewu ine ndithandiza nawo. Fiwelo ndigula ine. Mudziwa chimene Mulungu amachilemekeza ndikuti mwathandizana naye mulaliki nonso ndinu adzilaliki amene mwapangisa kuti moyo wina ukatembenuke mtima kunchewuko. Ena kurumikira popeza dara, ena rumikira nkumagula maspika zinkuzamawu. Belifa ndi gawo lanu limenelo mukangodziwa kuti iyi ndi saidi yanga atumikirani ndinu chiwalo. Ena ndorumikira mpaka na keyboard mudagula. Ena ndorumikira ndo amene mudagula madrums. Ena ndorumikira ndo amene mudapereka ndi kugula galimoto. Ena ndorumikira fritana mudapereka ndinu. Anthu akamayenda nkumakweza zida nkumati ulendo ono mulanje ulendo ono tukupita salima tukupita nchinji. Belifa ramvera gawo lanu lija Mulungu amayiwerengera. Yes, zatheka kuti abusawa dzalalikire kuno chifukwa cha mayi wina amene ali ku London. Naye ali ku South Africa. Naye athandiziramo pa tripi. Dere moyo umodzi ukamatembenuka mtima kumwamba manena kuti mzimayi wina athandizira kulalika. Haleluya. Kutumikira Mulungu. Muntumikira mwana Mulungu. Ndili mfunso ndinu. Kodi mumantumikira Yawe? Mukuntumikira gawo liti? Musaganize kuti tonse tingagwire Bible nkumayima kutsogolo nkumatanthauzira malemba. Bible yomwe wina akhoza kuyiwerenga osamvapo kuti pangachoke message. Belifa ndiwe mboni. Kupawerenga pena mutu monse mubalala. Kodi apa pa message achingakhala yanji apa? Kodi apa ningamalalikirapo bwanji apa? Koma alipo yena kumwamba dapa sakuthekera akangowerenga passage imene amapeza miutu yambirimbiri ende akamalalikirapo nkumadabwa kodi message imene yachoka pamene pa ndidalalikirapo kale apa koma sinimapamva. Koma atatumikira mtumiki apa masule bwino kwambiri. Belifa tamvera ndi chiwalo chimene chikutumikira monga mwa gawo lake. Iwe chimene ungachite tangopanga sapoti utumiki umenewu. Ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungu akulankhula ndi wina wake. Mulungu akulankhula ndi wina wake. Ndipo ndimati ndikuchenjezeni ichi dziwani. Utumiki ukuyenda chifukwa cha ena. Awo ndi awo agwirana manja kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Mariya mafuta amene adadzodza nawo mapazi a Yesu adali mafuta odula kwambiri ende Yudasi ndalama amazidziwa. Amachita kunena kuti kugulisa mafuta amenewa ndi mazana a ndalama oti tikhoza kusamalira osauka pa nthawi yayitali. Tikhoza kukhala ndi orphanage kudyesa amasiye pa nthawi yayitali chifukwa cha ndalama izi. Belifa, mtumikire Mulungu pa chuma chako. Mtumikire Mulungu pa zimene uli nazo. Mtumikire Mulungu mmene ungathere. Mtumikire Mulungu. Mtumikire Mulungu pa mafuta mtengo wapatali. Mtumikire Mulungu pondzodza Yesu ndi ndalama za mabiliyoni. Mtumikire Yesu mmene ungathere. Wina sakutsutse wa mzimu wa Yudasi amadzabwera ena mzimu wa Yudasi. Ndalama zonsezi mukutumiza kutumiki. Ndalama zonsezi mukuthandizira abusa amenewa. Ndalama zonsezi mukupereka kumpingo umenewu. Ndalama zonsezi mukupereka kugulu limeneli. Ndalama zonsezi bwanji mukudanga kumanga orphanage kudziwuni kwa dzadzara mbwali oyang'ana pa masiye koma alibe nawo chifundo. Kwa dzadza kudziko kuno kuli ma orphanage pwirikiti koma sakwasamala. Ndimafuna ndilize kwerere. Kodi muli ndi chikondi ndi osauka ino? Kodi mumakonda ana masiye kapena dangobwera ngati nyambo choti mukololeko mabiliyoni? Ana masiye palibe mwamba kale kupempha maproposal malemba kale thandizeni 15 million. Ifuna nkekuti ati ndifuna ndiyambe utumiki wa ana. Padzadza makidzi kalabu ambiri masiku ano. Padzadza ma youth minister ambiri masiku ano. Padzadza ma orphanage ambiri masiku ano. Funso yanga nkumati kodi muli nawo chikondi? Mumakonda osaukawa? Mumakonda amasiyewo? Kapena mwangu ayika kuti adzibweresa ndalama?
amasiya sakusamalirika koma mkulu alemera nawo. Amasiya alipo inde koma lini mzimu wa Yudasi mbala amangosolola sana amasiye. Ana amasiya akuoneka opanda ukhondo ndalama zonse mkulu yatha kudya. Chinzimu cha Yudasi. Chinzimu cha Yudasi. Timtumikire Mulungu ndi chuma chathu mene tingathere. Timtumikire Mulungu pothandizira ntchito yawe ngechitsogolo. Mtumikire yawe kuthandiza uyo olalikira winayo. Mtumikire yawe kuti anthu akafikire ku Mozambiki. Mtumikire yawe kuti anthu akafikire ku South Africa. Mtumikire yawe ndi chuma chako kuti miyoyo isandulike. Monga Maria adati no, ine ndidzodza mafuta, ndidzodza mapazi a Yesu m'mafuta. Muntumikira bwanji? Mukumtumikira bwanji? Mukutani inuyo? Murani inuyo mwana Mulungu murani. Ena angogona angoramba tamvera dzuka. Mtumikire Mulungu. Mawa munthu ndili pamenepa sindamalize. Atate lola ndikutumikireni ndi chuma chathu mene tingathere. Mwana wanuyu mudampasa dzinthu. Ende mudamulola kuti akhale m'Malawi muno, akhale kunja kwa dziko, kuti utumiki upite chitsogolo. Lolani kuti athe kudzodza mafuta anu ndi mafuta mtengo wapatali kwambiri adzodze mapazi anu. Ndicho linga chakuti utumiki ununkhire, nyumba monse mudzadze fungo. Atate muchite izi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.